Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws cov nkauj cov muam sawv daws, hnub no kuv yuav muaj me ntsis dab neeg coj los tham pub rau sawv daws ho tau mloog ke thiab. Nyob li ntawd niaj hnub tam sim no xyoo 2021 ntawm no, kuv muab ntsia kiag lub teb lub chaw los yog hauv lub ntiaj teb no kiag, tej zaum tom ntej tseem yuav ntsib kev vam meej tshaj qhov no thiab. Hais rau ntawm peb sawv daws cov mej laj pej xeem sawv daws thiab cov tub kawm los yog peb sawv daws nyob hauv lub ntiaj teb no, hais los ntawm kev ua liaj ua teb, nws yog qhov lus loo deb kawg nkaus lawm na. Koj ua ntau los tej zaum tau me, koj ua me los ntshe tsis muaj lawm, rau qhov tias cov teb no nej tsis yog qhov qhib tshiab, nej ua tshiab tshiab tam sim no mus, ua ntev ntev puag thaum ub thaum ub los av los av tsuag tas. Ces yog li tam sim no hauj lwm hauv lav ntau kawg nkaus tuaj lawm, tiam sis mas koj yuav tsum siv ntaub ntawv pab koj tus kheej rau lub sij hawm koj mus ua qhov hauj lwm uas nyob hauv lav hauv. Tsis hais koj yuav muaj lub tsheb mus thauj pob kws los yog koj yuav muaj ib qho hauj lwm zoo mus qhauj huaj nrog luag, koj tsum paub ntaub ntawv. Tsis hais niaj hnub no sawv daws nyob hauv npaum li tas lawm zoo li cas, yeej yog paub ntaub paub ntawv, yeej yog paub ntau tsav ntau yam sawv daws thiaj nyob tau thiab thiaj yuav ua tau. Tiam sis nws yog ib qho hauj lwm sib rau koj kawg nkaus, nws tsis zoo li peb sawv daws lub neej yav qub qab thaum ub thaum ub. Niaj hnub no yog hais tias sawv daws kawm ntaub kawm ntawv tias mus dab li kuv hais no, nws kuj yog ib qho tau so dua, kuj yog siv hlwb. Rau koj lub hom phiaj ntawd. Tiam sis yuav tau nkag siab zoo los ntawm yus cov phooj ywg uas ua ib rau hauj lwm ua ke ntawd. Ces niaj hnub nim no kuv thiaj xav tias tseem yog kawm ntawv haj yam rau tshiab tshaj yav ntuj qub qab, yav ntuj qub qab thaum ub thaum ub mas sawv daws thiaj yuav tau li qhov kuv hais los no. Ho yog sawv daws ho tsis rau siab li kuv hais no, peb sawv daws yuav poob los dab ua liaj ua teb na. Poob los dab no lawm, nej yuav rau siab ua npaum li cas los tau me rau nej xwb. Ces kuv thiaj xav hais tias sawv daws ho tsam maj npaj lub neej tas, thiab peb sawv daws txoj kev sib hlub ua nkauj ua nraug, peb yuav muaj lub hom phiaj zoo tso rau tom ntej tso. Ho yog tias nej yuav pab tib npav kom tau li hnub no lawm tau rau tag kis, seb nej sawv daws puas kam ua teb. Thaum nej sib yuav tau los lawm, nej twb tsis tas mus tom teb, nej cia nej niam nej txiv mus tom teb, nej nyob noj tag phob. Qhov no ces hais tau tias nej tsis nyiam lub neej thaum ub thaum ub lawm, tsis hais tus neeg pluag neeg muaj. Qhov no yeej muaj peev xwm, qhov no yeej muaj npa has li kuv hais lawm no. Tsis yog hais tias yuav ntshaw nplooj siab nplooj ntsws, sau se los nyob ua ke yuav nyob li ntawd mus tag sim neej. Kuv hais rau nej tias lub neej yuav tsis kawg tiag tiag li. Ib hnub zoo rau nej, ib hnub yuav tsis zoo rau nej, mas sawv daws yuav tau nkag siab li ntawd. Yog hais tias zoo li thaum ub ces kuv pom tau tias nej ua li no thwj toob tshaj plaws. thaum ub tsis siv nyiaj, koj yuav ua dab tsi los yeej yog daim teb, koj yuav noj nqaij los nyob tim hav zoov, koj tus txiv nquag ces tau nqaij noj, koj tus thawj coj tsis nquag ces tsis tau nqaij noj. Niaj hnub nim no tsis yog li ntawd kiag li lawm. Nej tsim tav seb puas yog li kuv hais no. Cov sib yuav seb kuv hais rau nej cov mus sib yuav, nej mas tseem xav qhov yuam kev lawm deb heev na. Tos niaj hnub no nkauj fa poj nrauj yawg nrauj coob li coob hauv lub ntiaj teb no. Qhov no nej xav yuam kev deb heev, nej tsis tau paub rau qhov kuv qhia los no. Nej xav hais tias ntshe yuav tau los, nej yuav ua teb kom ntau npaum li no, ces nej lub neej khaws zoo. Nyob li lub ntuj pab nej, ces nej tej qoob loo tseem zoo. Tiam sis nyob li lub ntuj tsis pab nej, nej qoob loo nej yuav cog ntau npaum li cas los piam ntau npaum li ntawd. Es kom nej ho nkag siab rau qhov no. Tsis yog hais tias nej hais lo lus es nej yuav ua nyaij nyaij li nej lo lus hais mas nws tsis yog kiag. Lo lus nej hais nyaib tab sis nej tes nej taw ua tsis nyaib kiag li. Es kom nej nkag siab li ntawd. Nej lub hlwb xav, yog nej nkag siab li ib txoj kev nej paub tau tias yuav mus kawg. Qhov no nej muaj kev txawj kev ntse, nej yeej meem ua mus yeej tau kawg hauj lwm na. Ho yog hais tias nej tsis paub tias tam sim no twb zoo li cas los nej yeej tsis paub. Nej tsuas paub hais tias sau se los nyob ua ke. Tej ntaub ntawv peb sawv daws kawm los twb tsis nco yam dab tsi li, kawm tag ces tag, ua li kawm tag ces ya tas, peb yeej tsis khaws. Tej qhuam hub los siv rau peb tus kheej, siv rau cov mej laj pej xeem sawv daws nyob hauv yus lub zos, yus yog ib tug tub kawm, yog ib tug nas txiv tas. Thov kom sawv daws ho nkag siab li no thiab. Tsis yog tias yuav ua dawb dawb li thaum ub thaum i, ua dog ua dig los tseem tau noj. Niaj hnub nim no tsis nyaij nyaij kiag li lawm. Zoo rau cov tub kawm ntaub kawm ntawv tau zoo heev, luag yuav ua phab twg los luag tau tas. Qhov yuav tsis zoo ces zoo rau cov nquag ua hauj lwm thiab muaj lwm leej lwm tus pab. Thaum tias tsis tau ntaub ntawv los lwm tus tau lawm ces yuav tau mus qhov zoo. Qhov no yog qhov zoo rau peb sawv daws, twb yog muaj kev sib hlub sib pab ib leeg dhau ib qho lawm thiab. Zoo dua ces nyias tus kheej nyias tsum paub nyias, tu tom no los kom paub nyob li yam dab tsi. Kuv ua txoj hauj lwm no dhuav lawm, koj yuav tsum los theej, los koj yeej keej ib yam kuv ua thiab, kuv tawm mus los koj yeej ua pab nkaus li kuv tseem ua thiab. Qhov no luag tias tub txawj tub ntse, yog qhov zoo thiab peb yuav pab poob tau sawv daws lub hom phiaj mus rau qhov zoo. Yog tias nej niam nej txiv muaj es nej tsis rau siab kawm, tus tsis muaj, lawv tej me tub me nyuam rau nyias tab sis lawv kawm ntawv keej keej, ob hnub nej tsis xav seb nej niam nej txiv muaj, nej tau nej niam nej txiv npe hais tias muaj neeg muaj nyiaj, tab sis lawv cov uas tsis muaj, lawv rau nyias, lawv mus kawm ntaub kawm ntawv los twb tsis muaj tsho zoo hnav mus kawm ntaub kawm ntawv thiab. Luag tseem mus kawm ntawv, tab sis luag kawm ntawv keej li keej, qhov twg luag paub tas tej paj vam zoo li cas los luag yeej paub tas. Tej a dij, tej keeb kwm thaum ub thaum i zoo li cas luag yeej cwj tau tas, luag yeej nkag siab tau tas. Qhov no koj ntsia tsis tau pom luag ntu zoo tom ntej, luag ntu tsis tau zoo mas yog hnub no ces koj yuav saib tus uas zoo li no tsis muaj nqis. Tab sis nws dhau kiag qhov mus ntawd lawm, tsis zoo li koj tas lawm. Nws raug kev tav, nws raug kev ua tau yog nws tus kheej lawm tiag tiag. Ces qhov no nws yuav muaj nyiaj tshaj, nws muaj nyiaj tshaj plaws tab sis ho yog nws lub hom phiaj thiab. Ho koj lub hom phiaj mas muaj nyiaj mas koj tseem tau niam thiab txiv muaj nyiaj xwb os. Dhau ntawd ces niam thiab txiv tso rau koj ua los koj ua dog ua dig tsis tau ces luag yuav muab rau lwm tus ua. Thaum no yus yuav dhau yog ib tug neeg poob peev thiab tsis muaj nqis thiab ua qhov twg rau qhov tsis tau hauj lwm nyob hauv lub ntiaj teb no. Mas thov kom sawv daws rau siab hais tias lub neej no tsis yog yus lub, yog yus niam yus txiv lub, tab sis lawv yog cov liab. Koj yuav tsum tas ib hnub rau tom ntej hais tias tag lawv lawm, yus yuav tsis muaj heej phum dab tsi li lawm. Mas koj yuav tsum muab qhov no coj los tav ua ntej, koj thiaj yuav rau siab. Tsis yog tias lawv cov laus muaj nyiaj lawm ces koj yuav a tas li cov laus no, nyob tsis ntev lawv dhau lawm lauj, lawv dhau lawv ntu lawm, tshuav yus ntu. Yog tias yus txawj ntse ces yus tseem khaws tau lawv tej a vuv thiab khaws tau lawv tej ntawd tuav mus tom ntej, qhov no yus twb yog ib tug neeg txawj ntaub txawj ntawv thiab twb yog keej lawm thiab. Kuv hais rau cov khaws tsis tau na. Qhov no mas yog qhov peb sawv daws yuav tau hloov kho tiag tiag. Es thov kom sawv daws ho nkag siab tau hais tias niaj hnub tam sim no tsis zoo li thaum ub thaum ub kiag li lawm. Ib hnub nyuaj lawm zuj zus, tiam sis sawv daws raug kev kawm, yuav tsum kev kawm kev phav thab nas thiab. Tsis yog tias yuav kawm keej los cia li keej tab phob yus nyob yus no tsis phav thab nas li mas tsis tau li. Dab twg koj kawm keej koj yuav tsum muab dab ntawd coj los phav thab nas na. Ces qhov no yog qhov pab tau koj thiab nyiaj los koj tau, kev kawm los koj tseem haj yam kawm tau mus tom ib qho rau tom ntej thiab. Nyob li sawv daws keej lus Meskas, kawm tau lus Meskas, yuav tsum muab coj los hais tawm thiab muab coj los phav thab nas rau yus tus kheej. Ces qhov no yog qhov muaj nyiaj rau yus tus kheej zuj zus tuaj mus lawm xwb. Mas sawv daws yuav tau nkag siab li ntawd. Tsis yog tias koj kawm keej tej no koj yeej tsis muab los siv, koj cia li khaws cia tab phob rau koj tus kheej. Es yog li ntawd koj kawm ua dab tsi koj thiaj tsis yog kawm los phav thab nas ne? Koj kawm keej ntag, tab sis koj kawm cia ua dab tsi koj thiaj tsis yog kawm los phav thab nas thiab muab los pab rau lwm leej lwm tus ne? Ces qhov no koj lub npe tau lub zoo kawg tab sis tshuav qhov tias koj tsis phav thab nas rau koj tus kheej, tsis muaj nyiaj rau koj. Mas peb sawv daws yuav tau nkag siab li ntawd. Koj tau yam twg yuav tsum muab yam ntawd coj los loo ua dab phav thab nas kiag rau koj tus kheej, koj thiaj yuav muaj nyiaj nrog luag mus. Ho yog koj ua li no koj twb muaj nyiaj nrog luag lawm, kuv hais rau koj tias koj tseem tshaj lij tshaj tus uas muaj nyiaj mus kawm, nws tsis tau muab nws dab ntawd los phav thab nas rau koj tus uas koj txom nyem, koj tseem muab koj qhov hauj lwm tau zoo coj los phav thab nas rau koj tus kheej, es koj rov qab mus koj tus kheej ib leeg zoo zoo. Qhov no koj yog tus neeg ntse tshaj plaws thiab koj muaj peev xwm hais tau hais tias koj kawm siv li no ces yog koj tseem kawm mus qhov siab tshaj plaws, koj yuav dhau los ua ib tug neeg uas coj txhua leej txhua tus los yog coj niam txiv mej laj pej xeem sawv daws, tsis hais lwm lub zos tsis hais lwm lub moos dab tsi, koj yeej dhau los ua tus nais xaj lawm xwb. Yog li ntawd thov kom txhua leej txhua tus ho ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm tom ntej thiab. Es ho kuv hais qhov twg tsis yog no los peb sawv daws ho muab tso pov tseg thiab, qhov twg ho yog los peb sawv daws ho khaws mus ua koob hmoov, khaws mus ua lus nyiaj lus kub thiab khaws mus tsim kho peb sawv daws tus kheej kom ib hnub tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo thiab ib hnub tsuas muaj txoj kev kaj siab daws tau peb lub neej qub qab los mus rau niaj hnub niam no.